Pano ndi Manyaza Voice Box pamene tifuna kupereka mpata kwa amalawi osiyanasiyana kutsatira kukamba za ukhosi pa nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabweranso ndi mkulu wina amene akufuna ndithu kungokambapo pa za ubale wa chipani cha Democratic Progressive Party komanso chipani chija cha United Democratic Front UDF. Ndi mkulu amene akunena kuti ngati pali mdani wa chipani cha UDF kuno ku Malawi si chipani cha Malawi Congress Party koma chipani cha Democratic Progressive Party. Ndi ambiri mwa inu ndikumafunsa kuti mkulu ameneyo akuganiza bwanji, ndiye timulola kuti adzilongosoleka mu audio yake imene ndithu timvetsere pano pa Nyasa Voice Box. Ndipo kumapeto kwake tikupemphani na Malawi kuti mukhale nafe in the comment section below kuti uwuza kuti mugwizana naye kapena simugwizana nazo zimene wanena mu audio imene. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box pamene tikumvera mkulu ameneyo. Akuluakulu ma comrades anzathu a UDF akutayika akuluza directions ofunika tawunikira. I think ndinguwapatsa muni pang'ono kuti mwina from now they have to learn from their mistakes, chifukwa chikuoneka kuti azathu a UDF mamembers ambiri zakuti ni mapuppets a DPP kungogwisa ntchito sadziwa. They have lost direction long time ago. Akukhala ndi mdani wawo pafupi kumatalikirana ndi mdalitso wawo. Ndiye ndifuna ndawunikire pang'ono. Ndikunena izi chifukwa even nkhani ya imfa yachitika ngozi amene mukukangalika pa magrupu mosemu mwambiri muoneka kuti ndino anzathu a UDF, koma kufufuza pasipasi ambiri amene akuchita izizi akutumidwa ndi anthu a DPP, chifukwa ma criminals number 1 muno Malawi chipani choyipa chankhaza ndi DPP. Koma chodabwitsa nchonena kuti pangozi iyi papezeka kuti AUTM nda UDF ali mbali ya DPP against Malawi Congress Party MCP. Ayiwala kuti wonsewa mdani wa nambala 1 ni DPP. MCP has nothing to do with them. No enmity whatsoever. Koma achakwera no. Akungo kugwitsani ntchito iwo alipe. Tiyeni tizisiye. Nde inuyo azathu a UDF leroli I think ndifuna ndikukumbutseni komanso mukakhala ena nzeru mukhale pansi, from there you learn from your mistakes. Mangani chipani cha UDF nchachikulu kwambiri chikozobwera kachiwiri kwa chipani cha Malawi Congress Party. Mtakhala kuti mwadziwa mdani wanu, ifa mdani wanu simukumudziwa. Mdani wanu is within DPP. Amene mukudya na imbali imodzi DPP nda amene akukuonongani on a daily basis. Tiyenti yangane kumbali ya imfa amene amakonda kuti pakachitika imfa kayadzidzidzi kumatchula anzawo muno Malawi. Chipani chimene chili ndi anthu amene amakonda kuti imfa ikangochitika pakati pathu nkumasakazira leadership ya zipani zina nda DPP. And victim wamkulu kunkhani imeneyi ndinuyo azathu a UDF. Ndiye imvanizi nikukumbutseni pang'ono. 2005 tinalandira ngozi mdziko lino, imfa ya olemekezeka asipika athu late Honorable Mnyenyembe. Anamwalira parliament mwadzidzidzi. Koma what happened? A DPP adayiko kankhanija kunena kuti wapha Mnyenyembe ndi leadership yanu ya UDF. Nkhani inavuta mpaka kumpoto kunapezeka kuti it was no go zone.
even secretary general pamaliro kumalangula zinthu zoyipa zonyazitsa leadership yanu ya UDF. Koma tiwathokoze olemekezeka former president a dziko lino kuti akamati ndi wamkulu pandale political engineer adaonetsera pamene paja. Zo anthu adapanga accuse mosiyanasiyana koma mpaka kumaliro adapita. Koma zimanenedwa ndithu kuti amnyenyembe mwapha ndinu a UDF. Mwina tinayiwala kuti amalankhula nkhani zimenezo nda DPP. Ndelero mwapang'ono chabe ndati ndikukumbutseni kuti imfa ya late the speaker Honorable Mnyenyembe anakupakani inuyo a UDF. 1 2 kunachitika maliro mdziko lino. Anatisiya akazi wa former president Dr. Bingu wa Mutharika, Madam Ethel Mutharika. What happened? Munapangidwa so accuse. Munapangidwa accuse inu UDF kuti mwapha akazi wa a president. Zinaliwo over this nation. Ndipo mpaka a former president atapita kumaliro wa Ethel Mutharika, former first lady, mzimu wao usemu mtendere. Panali ena magadi kapena akuchipani cha DPP amene amaenda ndi former late Bingu, mzimu wao usemu mtendere. Inafika to the extent yoti kwaletsa former president Dr. Bakili Muluzi kuti asagwirani chanza, asahagane ndi former president late Bingu ngati namfedwa chifukwa cha udani umene udalipo kuti china chilichonse chikachitika amati ndi a UDF. Mpaka chifukwa cha kuzindikira olemekezeka former president Dr. Bakili Muluzi ndi kusaopa munthu ndi kuima pa chilungamo nji, anamukankha mpaka anaka ahagana na former president Dr. Bingu wa Mutharika nkwapepesa kwapanga console, kwapanga kondolo pa imfa imene inachitika. Koma a DPP they were accusing United Democratic Front leadership kuti namene apangaso ali responsible pa imfa imeneyi. Tachoka yapo anamwalira Dr. Bingu wa Mutharika, the former president of this country, mzimu wao usemu mtendere. Zidachitikaso a DPP were accusing UDF leadership kuti namene yapha Dr. Bingu wa Mutharika. It was all over this nation. Ndache Muluzi, Dr. Bakili Muluzi, na Dr. Bakili Muluzi. Anakapanga sadaka. Sort of that. Zimalankhulidwa mdziko lino. A DPP kukupangana accuse ndi leadership yanu inuyo a UDF kuti nda amene mwakhala mukupha ma members akulu amene amwalira ku chipani chokhuzana ndi Democratic Progressive Party. Koma lero mwayiwala omweyo wa DPP amene imfa zonse zachitika kumbali yawo amakupangani accuse inu ndi amene akukutumani lero kuti muzinyoza Malaya Congress Party ndi leadership yake kuti na amene yapangitsa ngozi. It's unfortunate. Chimene chimafunika tikamakhala tiyeni tizidziwa mdani wathu. Tikamudziwa mdani wathu, we will become successful. Koma ngati sitimudziwa m'bale wathu, sitimudziwa mdani wathu, tizidana ndi m'bale wathu kumagwirizana ndi mdani wathu, mapeto wake atilowa nkutipweteka within, monga zimene zachitika kwa inu a UDF. Ndikukumbutseni, United Democratic Front chidali chipani chachikulu, second
to Malawi Congress Party. Ni mmene timapangidwa fomu tizipani tina ting'ono. Koma chifukwa chakuti a DPP anakupusitsani, anakulowani within. They are destroying you within. Emotionally and physically and morally. Koma inu simudziwa kuti chipani cha UDF chikutha on a daily basis amene akuchimaliza ndani? A DPP. Tiyeni tiyang'ane. Chipani chilichonse chimakhala ndi stronghold kumene kuli mamembers yake ambiri. Tikayang'ana ku Malawi Congress Party kumene kuli mamembers ambiri a chipani cha Malawi Congress Party ndi Central Region. Tikayang'ana Afford kumene kuli mamembers ambiri a chipani cha Afford ndi ku Northern Region. Tikayang'ana United Democratic Front kumene kuli mamembers ambiri a chipani cha United Democratic Front ndi ku Eastern Region. Tikayang'ana ku Southern Region kumene kuli mamembers ambiri a chipani cha DPP ndi ku Southern Region. Zimenezo ndeti tisatsutse pamenepo niganiza kuti tili limodzi ndipo tikuyendera limodzi. Koma pamene mudziwire kuti anzanuwa they are destroying you within. Tiyeni tiyang'ane today kuti kodi stronghold ya UDF ku Eastern Region ikanali. Aliyense member wa UDF amene alazidzifunsa kuti stronghold ya UDF ku Eastern Region ikanali. Aliyense answer ayipeza yofanana imene ndili nayo ine pano kuti stronghold ya UDF ku Eastern Region yatha, idatha, adamaliza ndani? DPP. Kuti mupite ku Mangochi pano, ma MP amene ali ku Mangochi ambiri nda DPP, pamene Mangochi were the stronghold of United Democratic Front. Kuti mupite ku Machinga pano, ma MP ambiri ku Machinga nda DPP, pamene Machinga it's a birth home ya president amene anapanga chipani cha United Democratic Front Dr. Bakiri Muluzi. Kwawo ndi ku Machinga. Amene akugwira chipani panopa cha UDF atupere Muluzi ndi wa ku Machinga. Koma kuti mupite ku Machinga mukapeza kuti DPP paliponse. Andi kuti mwafufuze anthuwo ambiri mpeza kuti sayawo amene autenga mipando m'madera anu na mitundu ina akuchita zimenezo ndani? DPP. Olemekezeka Lilian Patero amene akugwirizira chipani cha United Democratic Front pano aku Mangochi. Kuti mwafuse kuti stronghold ya UDF ikuchepa kwanu ku Mangochi, inu ngati anu akachipani akuichepetsa stronghold yanu, akukulandani mamembers yanu, akukulandani mphamvu zanu ndi ndani? Mpeza kuti DPP. Koma mkapeza kuti daily akukugwirizani ntchito ena azathu mpaka umapanga partnering kukhala kuti basi we are alliance, UDF and DPP alliance. Shame on you. Shame on you. Imene just alliance kumene kuja nkukumalizani inu azathu a UDF. Ndiye mkanakhala wena apapa ndifuna ndikuunikireni kuti mudziwe mdani wanu. Mdani wanu si Malawi Congress Party. Mdani wanu si Malawi Congress Party. Malawi Congress Party is there to work with anyone amene akugwirizana naye fundo zake. Ndipo Malawi Congress Party imapereka mwayi ndi ulemu kwa munthu wina aliyense ndi maganizo a wina aliyense
ndi dera lina lililonse, koma amene sakhulupirira kuti kuzikhala dera lina limene anthu akhozokhala ndi maganizo osiyana ndi iwowo muno m'Malawi ndi a DPP. Look what happened. Former President Peter Mutharika pana akukhala kuti? Akukhala ku Mangochi. Why? Destroying UDF within. Nde inuyo anzathu a UDF ngati simuyang'ana. Pali zambiri zimene nditha kukunikirani. Koma sinufuna kukutayitsani nthawi. Ndimangofuna ndikunikireni on emergency perspectives zimene zimachitika kumbali ya imfa zimene timakumana nazo, komanso ndi political perspective zimene zikuchitika ndi anzanu amene mumapanga nawo alliance amene akukutumani kuti mutsinyoza president wa dziko chifukwa cha ngozi imene yachitika. Those are criminals, and muno m'Malawi anthu samayenera kudzalamulanso anthu amene anthu oyipa kuti mufufuze. Alankhulatu a Humphreys pa Times kuti mufufuze onse ziwembu zikuchitikazi pa imfa iyi akuchita kutumidwa ndi a DPP. Akuchita kutumidwa anthu, akuchita kutumidwa. Muone zachitika kunjewu. It's uncalled for. It's uncalled for. M'malo moti maliro azilira ndi aboma taluza munthu, azilira ndi akufamire aluza munthu, amene amakalira ndi adani a munthu. Inu munaziona kuti mdani wa munthu wamwalira, m'malo mosangalala akulira. Nkumapanga accuse anthu ina pamene iye ndi mdani na enemy number 1 wa munthu uja. Kodi mesa DPP anabathamangisa achilima mboma? A former president Professor Peter Mutharika sadamchosa po vice president kumthamangisa mpaka anakapanga chipani chake UTM. Kodi UTM inapangidwa kuchokera kuti? Si chifukwa cha kusamvana kusempana kumene anasempana pakati pa former vice president mzima usemu mtendere Dr. Chilima ndi a former president Professor Arthur Mutharika. Kusempana kwawo sikumene kunakapangitsa UTM. Kudana kumene amadana si chifukwa cha kusagwirizana pandali. Lero afuna kukhala ma sympathizer nkumakutumani inu ya UDF kumangulankhula wewe destroying you within. Samalani ndi DPP. Mukapitiliza osatalikira DPP, you end up abandon your own party and dissolve it. No semzapeze kuti mwalowa mu DPP. Be careful politically. Nimafuna ndingokunikirani pamenepa anzathu a UDF. Ziko mkwambiri.